Салам алейк, гьуьрметлу тамашачияр. Адет хьанвайвал чна гьафтеда садра, вацра кьведра, мукьвал-мукьвал и санитарный гьалдиз къимет гун патал рейдар ийизва. Къе нубатдин сеферда чи ЖКХ ва благоустройство карханадин начальникдин везифаяр тамамарзавай Мустафаев Мустафа Абузаровични галаз къе нубатдин рейд авунва ДаркӀуш-Къазмайрал. Чун рехъди килигна, санлай пис акунвач, исятда чун аялар патал, жегьилар патал ял ядай и парк алай, багъ алай чкадал ала. Квез ини ам шикилар гьикӀ аквазва, Мустафа Абузарович? Чухсагъул, Агьмед Адилович, суал гайидай. Ма квез чизва, эхиримжи вахтара райондин руководстводи ихьтин кӀвалахриз, благоустройстводин кӀвалахриз, халкьдиз, положениедиз и внимательно яб гана, гьабуру мненияр кьилиз акъудиз ахнавайди. Чаз, гьелбетда, атана чун ДаркӀушрин хуьруьз, хуьруьз къведайла аватӀа, федеральный рекьяй трассадилай чаз акуна, рекьин къерехар гьикӀ аватӀа, гьи состояниеда аватӀа. Ну, конечно, им ДаркӀушрин хуьруьз гила са мукьва рекьин къерехар ихьтин благоустройственный кӀвалахар хъувуна кӀанзава, михьивилер авуна кӀанзава, сорнякри кьунва, ихьтин кул-кус кьунва. Зи тӀалабун я глава сельского поселениедивай, и хуьруьн жемятдивай, агьалийривай, и хуьруьз къведайла, сифте хуьруьн агьвалат чир жедай шей я. Гьадалай башламишна рекьин къерехар са мукьва кустарникар, са мукьва усадьбадин кӀаневай, загъамрин кӀаневай, гьанавай ихьтинбур михьивилер я. Кьвед лагьай чун исятда атанва ни паркуниз, им парк виридан ихьтин вил алаз акъвазнавай кӀвалах тир, им аманат я гьукуматдай, и хуьруьн жемятдиз ганвай. Ма за инал лугьуз кӀанзава, дуьзлай чаз акуна паркунин состояние гьикӀ аватӀа. Идаз са мукьва внимательно, внимание гуз жезвач. Гьелбетда, определённый кӀвалахар авунва глава сельского поселениеди. И хьанвай тир скамейкаяр, скамейкаяр туькӀуьр хъувуна. Чаз акваз туькӀуьр хъувунвайди. Ахпа ина ихьтин ацукьна, атана хъфейла, ацукьай касдин банка тир, ихьтин пакет тир, ихьтинбур гадарна гьанал таз хъфизва. Идан патахъай са мукьва ихьтин ам требованияр артухарна кӀанда, атана килигна кӀанда. Ина чаз аквазва пакетар, хъвана гадарна флешкаяр, вуч лагьайтӀа. Ахпа тӀуьр шейэрин вири баклажкаяр ала, ихьтин кими кӀвалахарни ава. Ахпа са мукьва ихьтин скамейкаяр шир алатнавайбур, можно покрасить ибур. Хвена кӀанда ма ибур. Со временем яваш-яваш ам жезва, ну ибур яваш-яваш хвена кӀанда. Зи тӀалабун тир хотя бы са суббота, воскресенье советдин работникар экъечӀна са рейд авунайтӀа инал, са михьивал авунайтӀа, хъсан жедай тир. Ну, михьивал чаз чизва, михьивал хьайила вири абур жеда, мишраб жеда. ГьакӀ ма михьивал постоянно лугьузва, са жаннет атанвай шей, гьакӀ ма, я, гьакӀ ма заз лугьуз кӀанзава, гьабуруз мукьва ихьтин кӀвалахар авуна хъсан тир, ихьтин кими кӀвалахар аламазма инал. Генани, Мустафа Абузарович, вуч хъувун лазим къведа и къайда тун патахъай, и гележегда икӀ амукь тун патахъай? Гележегда икӀ амукь тун патахъай и мусорный ящикар инал эцигнава. Гьабур ацӀанва, гьабур михьидай кас авач. Ахпа са мукьва исятда вахт я ма ихьтин, зулун вахт я, ибуру са мукьва опрыскать авуна и кустарникар, ибур порядок надо навести. Я акъатнавай ихьтин чӀуру къалар, ихьтинбур, ну, надо са мукьва привести в соответствие, главный кӀанзава. Ну, адет яз иниз килигдай кас, абур тайинарзавайди я? Тайинарзавайди я, абур возлагаться, ихьтин специальный кас авач. ГьакӀ ма авачиз хьайи моментра ихьтин советди чпи коллектив экъечӀна, абур я, хуьруьн абур я им, экъечӀна инал плафонар ава, инал са атӀана кьве хана плафонар ала. Йифиз инал экв хьана кӀанда, освещение кӀанда обязательно. Ну, къагъа авун кӀанда, ма къагъа авун кӀанда, куьнчивал авун кӀанда. КӀвалахриз арабир къвез килигна кӀанда чеб. Вацра са сефер кьван вуч авуна, вуч кӀанда чеб, хотя бы. КӀвалах авун кӀанда хьи. Ма икӀ тач кьван экъечӀна инал банкаярни, абурни, пакетарни, тӀуьн, хъвайибур гьана гадарна хъфиз, ихьтин беспорядок ава, конечно. Белки къенин чи гьай-гьарайдиз жаваб гун абуру, гьа? За умудзава, конечно. Ну, амай чкайрани глава сельского поселения гуьчвал тухун кӀанзава, гьелбетда. Амай чкайрани ийизва, определённый кӀвалахар ийизва. Ну, тӀимил-шимил кӀвалахар, кими кӀвалахар амач жедач, ну, гьабурун арадай акъудна кӀанда хьи. Вири культурадихъ вердишарна кӀанда чна. Яваш-яваш, яваш культурадихъ вердишарна. Дугъриданни, багъ гуьрчег чка я, им ни къацу хъач акъатнава, кул-кусар ава къацу, ацукьдай, ял ядай чка, им, гьелбетда, менфятлудаказ ишлемиш тавуна хьуй, гьайиф. Конечно, им хуьруьн юкьван алай чка я ма. Са аял гвай жеда, са рикӀ дар хьайи кас жеда. Исятда ма квез аквазва, исятда чи дуьньяда гьалар гьикӀ аватӀа. ГьакӀ ма са инсанар я ма гила са рикӀ вичиз гуьгьуьл къачун патахъай экъечӀна паркуниз са прогулка авуна хъфида. Ну, ида порядок хьайила виридаз къвез кӀанз жеда хьи, тахьай кьацӀанвай чкадал низ къвез кӀанз жеда, ну, беспорядок.